Hi, moi Dr. Apong Longchar, Nikos Hospital la pediatrician ase, aro moi aru bi ekta COVID-19 aro bacha khan la related etu ekta video aji bi banabole aro apni khan loi etu la opor te kotha kobole mon jai na banai ase. But before starting, moi first moi la frontline workers, starting from doctor, nurses, aro kun khan hospital te patient khan COVID care karne kam kuri ase. Aro etu ekla nohoi na moi la police khan, social workers khan, aro moi la chief minister para loi kena sobse tai la staffs khan, aro alag alag department khan kun khan etu COVID-19 la against te sob manu karne moikhan sob la represent kurina fight kuri di ase. Tahan karne moi bishi dangor regards aro tahan karne bishi dangor appreciation kura la first ekta janai dibo mon ase. Tahan nijor la personal life aro family khan sob ke chari kena tahan inia moikhan ke modot kura tu etu bishi dangor sacrifice ase. Aro moi jane ki bishi manu etu time te tahan nijor bi COVID positive hoi kena tahan nijor bi isolation nohole bi dukh pala moikhan ke muk pra nokoile bi bishi inia hoa bi moikhan jani ase. Aro etu karne tahan ke bishi dangor thanks first janai dibole mon. Aro etu ekla nohoi kena patients khan kun khan etia tak bi hospital te bishi dukh pai ase, family te pura bimar hoi kena thaki ase. Aro unfortunately bishi manu nijor la life bi loss kurina, including moi jana manu, moi la nijor la patient la parents khan bi kunuba aro ghor manu bi bishi enika muri kena enika bishi manu dukh pai ase. Tahan karne bi first etu la moi la heartfelt condolences ekta sob manu ke janai dibole mon ase. To etia aji main moi kotha kobo mon ja to etia moikhan pandemic la, COVID-19 pandemic la first wave last year dikhise, aro second wave tu kinika dukh pai kena iman bia para chuli ase, etu moikhan sob dikhi ase, buji ase, aro etu moikhan feel bi kuri ase. Etu nishina etia tu aro second wave tu bishi jaga te tu aste aste para khotom hoina ahi ase, moikhan etia tu Nagaland te still chuli ase. But etu la majot te etia third wave la bi ekta kotha ulai jaise. To etu third wave la tu etu la ekta duita moi points ekta concern kurina etu la bi share kuribo mon ase. Because third wave la kotha kowa time te moi la concerned patients, bacha khan la etu la kotha ulai jaise. To etu la opor te manu experts khan kowa tu etia third wave tu expert khan para kowa tu etu ahibo lage, nohole bi nahibo tu kobo napare, aro ketia ahibo, kine ahibo, etu bi kun bi kobo napare. Because as we know, COVID la related te tu experts khan, doctor, scientist khan bi bishi kotha ulai ase, hoile bi bishi bhag right hoi, bishi bhag wrong hoi, enekai chuli ase. Hoile bi main tu tahan ekta group para kowa tu ki Europe, America aro dusra countries khan te bi tahan tu first, second wave piche third wave, fourth wave bi ahe. Aro etu ekla nohoi na history para bi koi ki etu khan pandemic khan, specially viral pandemics khan tu ekta, duita, tinta wave te ahi, ahi na aste aste para tak khotom hoi na rukhi jai. Hoile bi moikhan la etia tu India te tu etia tak bi second wave te ase, aro third wave la tu kotha koi ase. To third wave te bacha khan ke bishi affect kuribo lage pare kurina etu kotha ulai kena moikhan bishi manu panic situation nohole bi etu concern tu bishi dangor hoise, specially moikhan parents bacha thaka la ghor manu khan aro parents khan tu bacha khan ke affect kuribo koile tu kinika hobo kurina bhoi ekta ulai jaise. To ki karne third wave te bacha khan ke bishi affect kuribo pare kurina etu kotha ulai ase koile tu first wave te moikhan elderly kun khan comorbid thake aro olop bura khan like 60 plus khan bishi manu suffer kurise, dukh paise aro enika dukh pa la dikhi ase. Aro second wave te tu dangor manu khan aro including olop younger khan 35 to 40 khan aro etu la younger age group khan bi affect kura dikhi ase aro tahan bi bishi dukh pa la dikhi ase. To etia tu kun khan bachise koile tu bacha khan bi bishi wala bachise aro next wave, third wave te tu etu dangor khan, bura khan aro elders khan, chokra chokri khan etu khan kun khan hoi jaise, tahan tu either bimar hoi kena immunity ulai jaise or etia tu vaccination bi start kurina tahan tu vaccination bi di ase. Etu la hisab para bacha khan tu hi target kuribo pare aro bacha khan hi bishi dukh pabo pare. Aro etu la opor te bacha khan karne tu etia tak bi moikhan jane ki vaccination ulai dia nai. Aro etu ekla nohoi na, etu virus tu moikhan jane ki mutate kuri thake, change kuri thake. This time la etu virus tu last time para tu corona virus, COVID-19 virus hi hoile bi tai olop change hoina jaga la manu la opor te adopt kurina affect kure. Etu la hisab te next time la strain tu, third wave la strain tu ki jane olop evolve kurina bacha khan hi vaccine kura nai, bimar bishi hua nai kurina tahan ke target kuribo pare kurina etu la bhoi para etu ekta concern ekta expert khan etu monitor kuri ase. Hoile bi aro ekta group of doctors aro expert khan, including moikhan la bacha khan la Academy of Pediatrician kun khan ke koi, etu bacha la doctors khan la association India te ase, tahan la expert committee para kowa tu, hoi, etu third wave tu ahibole la possibility tu bi ase aro ahibo pare. Hoile bi etu te bacha ekla ke bishi wala affect kuribo aro bacha khan hi bishi dukh pabo kurina tu 100% bi kobo napare. Kile mane etia tak te sa tu etu bacha khan ke infection aro dangor khan ke infection this wave te bi aro last wave la data saise koile tu bacha khan bi aro dangor khan bi equally infection tu hoi jai ase. About 25% of population khan tu infection hoi kena ase koise. To 25% bacha khan ke bi, 25% bacha khan tu COVID-19 positive ulai jaise, dangor manu khan bi ulai jaise. Hoile bi only thing is that bacha khan tu COVID-19 infection hoile bi takhan la bishi severe hoi, nohole bi takhan bishi ICU te punche, takhan bishi muri jai. Inia la tu comparatively adult khan tu bishi bishi kom ase. Aro dangor bura manu khan aro bacha ekta saise koile tu etu COVID-19 pra bimar hoina serious hobole tu bura manu khan ki 1000, 100 times, 1000 times more chances of getting serious disease. To etu hi kotha tu ulai kena tahan koi ase ki this time bi enika hoise to next time bi enika he bacha khan bi bishi dukh pabo karne tu eku enika concern dangor tu tahan bi etia tak tu nathake, but at the same time tahan koi ase ki let's hope for the best but prepared for the worst. Etu hi motto cholai kena tahan etu age jabole try kuri ase. So etu nishina mohan bi parents khan etu duita side bi jani kena buji kena thakibo lage aro informations khan mohan la osor te ki etia tak te evidence ase, data ase aro doctor, nurse khan aro expert khan para ki koi ase etu buji kena bishi bi over panic nakuribo lage, bishi bi bhoi nakuribo lage aro olop mon dangor kurina nijor ki kuribo lage etu jani kena thakibo lage. As a parent, as a caretaker of children, mohan nijor bi kinika kuribo lage aro ki hisab para mohan bi ready kurina thakibo lage. Etu la opor te moi ekta duita kotha deliberate kuribo mon ase. To first thing tu moi khan hodai napahori bole tu aru bi over cautious. Etu second wave tu khotom hoina ahise aru enia third wave ekta start kurile ase time te bi still mohan COVID appropriate behavior ama baba khan specially bishi over cautious rakhibo lage aru mohan la bacha khan ke bi bhal para hikabo lage, hand hygiene, mask lagabo lage aru para tak social distancing kurina thakibo lage. Etu kotha tu mohan hodai napahori kena mon te bishi bhal para rakhibo lage. Aru etu kila nohoi kena jodi apni khan vaccination lobo pari ase, vaccination lobole chance pai bole tu vaccinate tu kuri jabo lage. Ama baba aru ghor te thaka manu khan, etu khan bacha thaka la ghor te specially etu priority kurina loi lole bhal. Aru main point tu aji la moi kobo mon ja tu ki mohan etia bacha khan ki tu sob mohan nijor para cautious thakibo lage aru mohan nijor vaccine loise hoile bi bacha khan kun khan jodi COVID positive hoi jai aru COVID olai kena bimar start hoise koile tu mohan etu ghor te kinika monitoring kuribo etu la ekta moi apni khan ke dikhabo mon ase. So in that way etu jodi apni khan monitor kurile hiki jaise nohole bi bacha khan tu kun khan COVID hoise kena ghor te kinika treatment kuribo lage, home treatment kun khan ke koi, asymptomatic aro mild COVID positive khan ke tu home treatment kuri, home isolation kuri tu etia tak tu mohan sob jani kena ase. To etu kinika bhal para kuribo ena hiki jaise koile tu etu bishi dangor kotha ekta hobo aro mohan nijor bi etia tu ama baba khan aro bacha la caretaker khan tu etu mohan nijor bi etia tu frontline workers hoi jabo. So aji la etu topic discuss kurina etu khotom howa time te moi apni khan ke ekta duita tips hikai dibo aro hiki jaise koile tu apni khan sob bi etia tu frontline worker nishina hoi jabo kurina moi etu ekta etu bi kobo mon ase. Bacha ekta tu ketia COVID positive hoi jabo, to mohan etu tahan ke etu classify kuribo lage ki either asymptomatic ase, etu bishi bhag bacha khan tu eku dukh napai, eku najani kena positive test thakile bi 70 to 80% bacha khan tu asymptomatic thaki jai koi. Etu piche baki khan tu symptom olabo. To symptom ola bacha khan ke bi mild symptom thakibo pare, moderate aru kunuba bishi serious khan ke severe koi, enika hobo pare. To mild symptom tu bukhar, sordi, khasi, aro gola bikhai, aro body pain thakibo. Nohole bi bacha khan ke tu vomiting, aro loose motion, aro pet bikhai, etu khan thaki kena bi etu ke thakise koile tu etu khan mild symptom koi. Hoile bi etu khan logo aro bi saas tu olop fast breathing hoi jai. That means tai chest infection, niche te COVID infection tu lungs te punchi kena tai saas loa dikdari pa time te tai la breathing tu olop fast hoi jabo, fast breathing etu khan ke pneumonia koi. Aru etu logot aru bi jodi apni pulse oximeter para check kuri ase koile toh tai la oxygen saturation toh 94 la niche dikhi ase. To etu time te toh etu khan ke moderate koi. To mild symptom khan toh home treatment kore, moderate symptom ketia hoi jaise koile toh etu hospital te jai na treatment kuribo lage. Aru moderate symptom thakia khan, taikhan fast breathing kila nohoi na aru saas loa toh aru bishi wala dukh pa start kore. That means lungs toh aru pneumonia toh olop bia wala hoi jai ase. Aru etu logot tai aru bi dusra system te bi affect kuri kena tai laga, tai humai thakibo mon jai ase. Nohole bi tai seizure, hath theng toh kapi kena seizures aha, convulsions aha start kuri jai. Enika khan hoi. Aru oxygen saturation toh aru 90 la niche jai jaise koile toh etu khan ke severe symptom koi. Aru etu khan toh ICU khan ke rakhi kena ketiaba toh treatment kuribole bi olai jai. To etu karne moikhan ekta kotha main janibole toh ki bacha kun ekta COVID positive hobo, tai starting te tu ketia bi severe pra start nokore, hodai mild pra start kuribo. Mild symptoms pra aste pra tai moderate jabo, moderate pra severe jabo. Aru etu bi within 1 hour, 2 hours la majot te nohoi, etu bishi time lagi kena 3-4 ghanta nohoile bi ketiaba tu 1 din 2 din majot te aru 3 din majot te aste aste pra mild thakia tu moderate hobo, moderate te aru olop din, olop deri thaki kena etu la opor te moikhan eku treatment thik thak nakorile tu severe te jai jabo. To etu karne bishi important ekta stress kuribo mon jai tu moikhan ghor te ama baba khan mild symptom thaka time te kinika monitor kuribo lage janibo lage, aru mild to moderate hoi ase koina kinika jani jabo, etu bishi important ase. To etu karne moikhan temperature measurement tu ekta bishi important jinis ase, aru tai la saas breathing, tai la fast breathing tu etu kinika hoi ase, ki hoi ase, etu janibole aru kinika etu measurement kuribo, etu sabo lage, etu moikhan bhal para hikibo lage aru bujibo lage. So etu la opor te hi moi apni khan ke ekta duita sikai dibo mon ase. So temperature sabole tu ki para sai koile tu moikhan thermometer para sai, aru alag alag thermometer ase, aru moikhan sobse commonly chola tu etu digital thermometer koi, etu pharmacy te bi easily available aru bishi manu la ghor te thaki jai. To etu check kuribo karne tu bacha tu first aram para chupchap buhi thakibo lage, etu la opor te tai la skin temperature sabo, to etu karne tai la armpit, yate armpit te dhali kena sabo lage. To etu karne armpit tu bija nahobo lage, pasina nahobo lage. Aru etu ke etu on kura loge loge yate switch te dabaise koile etu ekta beeping sound tit tit olabo. Ola loge loge etu tai la etu iron tip tu skin contact kurina armpit te rakhi kena rukhibo lage. To 1 minute, 2 minute piche te tai reading tu complete hoa piche ekta aru beeping sound olabo. Etu time te etu khuli kena moikhan check kuribo lage. To normal temperature, ekta manu la normal temperature, bacha hoile bi, dangor hoile bi, normal tu 97.7 to 98.6 degree Fahrenheit. Etu normal temperature aru Celsius te hoise koile 36.5 to 37. Etu la majot te thakisile, etu normal ase. Hoile bi ketia tai la temperature tu 99 plus, 100 enia opor uthia start kuribo, that means fever ase. To etu instrument through para use kore. Aru etu ekla nohoi na, ajikali aru kunuba ghor te to etu bi use kore. This is infrared thermometer koi, etu non contact thermometer ase. Etu para advantage tu ki ase koile tu etu temperature sabole 1 second, 2 second la majot te sabo pare. To etu on kura loge loge ekta on hoi jabo, aru etu la osor te jai kena moikhan instruction la hisab te jodi matha te yate forehead direct check kuribo, nohoile bi side te temporal temperature check kuribo ase koile tu enia check kurina osor jai kena click kurina sabo pare. Moikhan la ghor te etu bacha tu bukhar te ase, bimar ase, hoile bi moikhan la hath te etu thermometers khan na thakise koile tu bukhar tu kinika check kuribo? Ena koise koile tu, hoi, accurate temperature tu moikhan instrument nathakile check kuribo naparibo. Hoile bi moikhan para bacha ekta bukhar uthia nishina, body gorom hoa nishina hoise koile tu tai la matha, forehead aru tai la neck la opor te moikhan etu hath rakhi kena check kuribo pare. Etu hath la front nohoi, back para sabo lage. Kile mane moikhan la hath la back of the hand tu more sensitive ase. Aru bukhar uthia time te body tu ekla gorom nohoi kena moikhan hath theng te tu sabo nalage. Kile mane bukhar uthia time te theng hath khan te chuise koile tu ekta opposite direction, matlab body tu pura gorom ase, hoile bi hath theng tu thanda hoina thakibo pare. Tu ulta moikhan bukhar thakile bi thanda pabo pare. Etu karne hath theng te check nakuribo. Etu ekla nohoi kena bacha tu alchi para buhi thakibo, humai thakibo mon jabo, aru ketiaba shivering, olop rigor hoina kapi kena bi etu bukhar tu ahibo pare. Aru etu logot sat sat tai ketiaba pet bikhai nohoile bi vomiting feel kore, enika bukhar thakia time te bi hobo. So etu khan etu ghor te thermometer nathaki na bi ena moikhan etu temperature tu sabo pare. Aru etu ekla nohoi kena next tu pulse oximeter la kotha tu ekta moi short para koi dibo. Etu instrument ke pulse oximeter koi. To pulse oximeter para moikhan la body la bitor te oxygen level tu sai. To ketia bacha tu ekta pneumonia hoi jai, aru COVID, specially COVID para ketia lungs te effect hobo, moikhan saas loa time lungs tu bia hoi na oxygen body te komti hoa start kore. To etu para napi kena sai. To etu nasa age te moikhan la fingertip te sabo, to fingertip tu nail polish nohoile bi color khan dusra eku nathakibo lage, clean thakibo lage. Aru etu ekla nohoi kena fingers te deformity khan, nakhun tera nohoile bi bhangi kena nathakibo lage. To etu simple ase, moikhan etu ke on kuribo, on kura loge loge tai la etu moikhan etu khuli di kena finger tu gusai kena rakhibo, aru niche ekta stable jaga ekta te rakhi kena etu nihilai kena rukhibo lage. To ketia ekta wave tu aha start kuribo, etu wave tu sai kena moikhan etu reading tu lobo pare. To yate duita jinis dikhe, bishi wala instrument te, ekta tu tai la oxygen saturation tu sabo paribo, aru dusra wala tu apni la heart rate tu etu para dikhabo pare. To oxygen saturation ke SpO2 kurina likhi na thakibo, etu oxygen saturation etu para sabo, aru apni la heart rate tu pulse rate PR kurina likhi na thakibo, to etu para sabo pare. To etu sai kena moikhan 1-2 minutes rukhi kena sabo, aru etu oxygen level tu moikhan etu para reading tu likhi kena rakhibo. To jodi by chance apni la oxygen level tu komti pai ase bole, etu sa logo logo panic nokuribo lage aro bhoi nokuribo lage. Ekbar aru bi olop deri rukhia piche, etu piche aru bi moikhan la pulse oximeter 5-10 minutes piche aru ekbar sabo pare. To next to moikhan etia fast breathing la opor te kotha koise, etu sobse important ase. Fast breathing mane bacha tu dukh pai na kita tai la saas tu normal para bishi wala speed para loa start kuribo, etu ke fast breathing koi. Aro fast breathing tu sabole age te bacha khan la ekta janibole tu bacha la tai la umur hisab, age hisab para chutu bacha aro olop dangor bacha khan tu tai la normal breathing rate tu olop speed tu alag alag thake. To etu bacha khan tu jodi 2 mahina la niche thakise koile tu tahan la tu breathing rate tu 1 minute te count kuribo lage, aro 1 minute la tu 60 la bishi hoise koile etu tu tahan karne tu normal nohoi. Aro 2 mahina para 1 sal, 12 months la, 2 months to 12 months la bacha khan tu 50 lot bishi, 1 minute te tai la breathing tu 1 minute 50 lot bishi hoise koile tu etu tai karne abnormal ase. Aro 1 sal para 5 sal la bacha karne tu 40 para bishi hoise koile tu etu abnormal ase. Aro 5 sal dangor bacha khan te tu 30 lot bishi tu etu abnormal ase. So etu karne etu apni khan ketia apni la bacha tu tai la fast breathing tu check kuribole mon ase, tai la age tu sabo lage. Aro moi etia koa nishina description te dia nishina etu tai la age hisab para tai la breathing rate per minute tu etu sai kena apni compare kuribo lage. So etu kinika sabo koile tu apni khan baby tu first nasa ke de bacha tu chupchap buhi thakibo lage. To either humai thaka time te sobse best ase, best time tu etu huma time te sabole best hoi. Nohoile bi nakandi na tai chupchap ekta buhi na thaka time te. Aro bacha tu dudh khai thake nohoile kiba ekta khai thaka time te tu etu time te tu etu breathing tu count nokuribi. Kile mane tai khan dudh kha time te tu chotu bacha khan tu tai la breathing rate tu abnormally increase hoi jabo. Aro etu ekla nohoi na bacha khan tu aro tai la ekta breathing tu periodic breathing kurina thake. Matlab moikhan dangor manu khan tu hodai breathing tu normal thaka time te tu aste para ekta rhythmic tate thake. Hoile bi chotu bacha khan te tu tai la breathing rate tu ketiaba tu bishi fast fast hoi jabo, aro fast fast hoi kena ekbar rukhi jabo. Few second karne rukhi na aro aste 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 para start kurina jai jai. Etu karne breathing tu hodai dangor manu khan kena 15 second nohoile 30 second reading loi kena 1 minute tu into 4 or into 2 kurina etu counting tu dibo pare. Hoile bi bacha khan la mamla te tu hodai full 1 minute sabo lage. So moi etia apni khan ke kinika breathing rate tu sabo etu ekbar dikha dibole mon ase. Bacha khan la tai la breathing rate count kuribo karne tu moikhan la first thing tu ekta watch lagibo, second hand thaki kena watch lagibo. Aro jodi etu nathakise koile bi ajikali la smartphone khan ke tu moikhan la timer thake, etu la app tu nohoile bi already inbuilt thake, etu sai kena moikhan 1 minute tu count kurile hikibo lage. To watch tu osor te loi jabo aro bacha laga etu tai la chest te tai la movement tu kiman up down kuri ase etu sabo, nohoile bi etu bacha khan kunuba te tu tai la abdomen breathing koi, saas loa time te pura tai la pet aro chest khan bi hila tu bishi aste para hila para bhal para nabujibo pare. To enia time te tu moikhan aste para hat ekta tu enia rakhi kena moikhan la hat la up down movement tu sabo lage. To enika osor te watch tu rakhibo aro moikhan watch tu bi aro etu sai kena one, two, three, four, enia moikhan la hat la movement tu etu count kurina etu watch te sai kena 1 minute la etu breathing tu enika sai. Bacha tu etu fast breathing ekla nohoi na aro severe wala hoise koile tu tahan breathing sound tu aro difficulty tu moikhan bujibole karne tu etu ke grunting koi. Aro grunting ekla nohoi na tai la saas loa time te bi tai la etu chest retraction koi. Etu sabole tu moikhan etu chest retraction tu chest la niche te aro thik gola la osor te enika sabo pare. To etu khan thakise koile etu tu bishi severe condition hoise aro immediate hospital te jabo lage aro etu hospital te etu la hisab te treatment kuribo lage. To aji etu ekta duita moi symptomatic, mild, moderate, severe la kotha koi kena apni khan etu khan ek temperature sabole, pulse oximeter aro breathing rate count kuribole la etu khan hikai dia para apni khan olop to modot paise kena hope kuri ase. Aro etu cholai kena apni khan ghor te home treatment kura time te bishi deri nokuri na etu bia wala condition howa toh bujibo paribo aro hospital te joldi punchibo aro etu la hisab te bacha ke aro sob manu ke modot kuribole la etu asha kuri ase. So jodi apni khan etu video para modot paise aro khushi paise koile toh aro comments kuribi aro ki ki janibo mon ase, notun kotha kunuba kobole mon ase koile toh etu apni khan koi dibi. Aro next video te aro bi log pabo. Till then apni khan bhal para thakibi, ghor te thakibi aro healthy thakibi. Thank you.